Eigum við einhvern sem að hefur ratað af leið, þú veist, og einhvern sem okkur finnst vænt jáfnvel og við viljum gjarnan að komist, þú veist, aftur tilbaka. Ég heiti Emil Freyr Júlíusson og ég sem sagt fæddist á Selfossi og bjó á Eyrarbakka fyrstu 6 ári mín og fluttist svona í bæinn, kom aftur á Eyrarbakka 10 ára gamall út af því að mamma var búin að missa mig og út af neyslu og rugli og svo restina hjá pappa til 17 ára aldurs og svo bara lendi ég í fangelsi. Ég byrja snemma að fara í fangelsi og fer oft, held ég að fara svona 5-6 sinnum. Ég í heildina búin að sitja inn í 7 ár. Ég heiti Jón Þór Kvaran og áfengis- og vímuefnaráðgjafi. Ég titlaði meðferðarfulltrúi, vinn fyrir Fangelsismálastofnun og aðalstarfsstöð mín á Litla-Hrauni. Þar sé ég áfengis- og vímuefna meðferð. Ég heiti Sigurður Ingi Jónasson. Ég 16 ára þegar ég fæ fyrsta dóminn minn. Ég 19 ára komin inn í fangelsi og já, þar byrjar fyrsta afplánun mín sem rúm 2 ár. Eftir það eru 5 skipti viðbót sem ég fæ afplánun og klárast seinast fyrir 4 mánuðum. Ég 37 ára og heitist Theodor og úr Grái, 3 börn og alkohólisti og fíkill. Ég bara reyndi að fara einu sinni í fangelsi. Þá var ég í mjög miklar neyslu að kippa mér og umferð og hjálpaði mér mjög mikið. Þegar ég fór upp á Litla-Hraun þá brá mér rosalega mikið út af því að ég var svolítið djúpt sokkinn í neyslu og bara það einhvern veginn rann af mér og ég labbaði, ég var á gangi 3 eða eitthvað í gamla húsinu og bara því ég kom út úr klefanum og bara leit í kringum mig, þetta var bara, ég bara hvert ég komin sko. Það var einhvern veginn ekkert sem að tók á móti mér og nema bara gaur liggjandi úr klefanum sínum ofan á fötunum sínum og eitthvað gaur inn í eldhúsi að reyna að drepa kóngulóa með súrmjólk, skilurðu, og kóngulóa var í ljósinu og hann var bara eitthvað að reyna að hella súrmjólk á kóngulóana. Þannig að já, þetta var svona mín fyrsta það sem ég sá fyrst þegar ég fór upp á fangelsi. Alltaf fyrsta skiptið þegar ég fór inn, þá var maður bara lítill hræddur strákur, skilurðu. Ég bara lokaði mig mikið af, einangraði mig, þekkti fáa þannig séð, sem voru eitthvað þannig séð vinir manns sem maður vissi hverju þetta voru. En stuðningur sem þú færð þarna utanaðkomandi fólk sem kemur með fundi. Þú getur náður í sponsor þarna og þeir geta fengið leyfi til að komast inn, skilurðu. Þeir studdu mig mikið allavega og ég leitaði til þeirra þegar ég vildi taka mig á. Mér finnst líka gríðarlega mikilvægt að þekking og færni, snúist að heilbrigðinu mínu, skilurðu, að hvernig vinn ég úr áföllunum, hvernig vinn ég úr öllu sem ég búinn að ganga í gegnum ásamt, skilurðu, fjármála, dótinu, vinnulega, og allt þetta, skilurðu, að sé, skilurðu, hvert get ég leitað, hvað í boði, og allt þetta, sko. Fyrstu áhugi minn á málefnum fanga kveiknuðu svona 1 ár eftir ég var edrú sem var 2017. Þá byrjaði ég að fara með fundi upp í fangelsin, sérstaklega þá Hraunið og Kvíabryggju og var að fara með fundi og hjálpa strákum að vera edrú. Þar byrjaði mín kynni á aðstöðu fanga og vandamálum sem sneru að þeim þegar þau komu út. Ég heiti Guðmundur Karl, kallaði Mummi.
vinn sem ráðgjafi á réttargeðdeild Landspítalans, stunda nám við hjúkrun á Háskólanum á Akureyri, einkaþjálfari og líka leiðbeinandi í Road to Freedom verkefninu. Þá var það síðan partur af umsókninni í Erasmus að setja frog inn sem þjálfun eða part af frog. Síðan var það að kenna þjálfurunum og síðan var að þjálfa fangana og þetta er bara það sem við erum búin að vera að gera síðustu ári. Hægt og rólega að læra upp á nýtt hvernig við ætlum að mindmappa okkur, hvernig við ætlum að fara í það að segja já og nei á réttum stöðum. The Road to Freedom project was a great opportunity for us at CESIE to work on personal, social, emotional skills with people in conflict with the law and people with problems of addiction. Helstu kostir frogþjálfurinnar að mínu mati er þessi markþjálfun sem hefur verið að einblína á þar. Þar sem þú getur tekið þína drauma, þínar hugsanir, eiginlega búið til Google Map út úr því. Þú þarft að finna hvað er mínir draumar og síðan þarftu líka að grafa ennþá dýpra og hugsa hvað eru þeir styrkleikar í mér sem ég þarf að draga fram, hvað umhverfi þarf ég að hafa og oftast er það þá ekki gamli félagsskapurinn sem kannski kom manni inn í fangelsi. Það sem ég var að gera í Road to Freedom námskeiðinu fyrst og fremst var að átta mig á kannski hvaða draumum og stefnum mig langar að vinna í áttina og það gaf mér mjög góða heildstæða svona mynd hvað ég þarf að gera til að framkvæma þá. Inn í því var líka sjálfsagt tilfinningarnar og þarna að fara líka bara í hvað brestir hjá manni að standa manni í vegi og mér fannst það akkurat bara mjög gott og það sem ég byrjaði strax að tileinka mér hvernig ég ætla að móta mín plön. This training program really gives you the opportunity to prove to yourself that all you need is already inside you and that you can change if you are willing to. Það sem mér finnst skipta miklu máli í betrunarkerfinu á Íslandi að það sé nóg til af úrræðum fyrir þá sem vilja. Það er kannski ekki allir sem vilja. En þeir sem vilja fá aðstoð eiga að fá alla það aðstoð sem við getum boðið upp á. Og frog er stór hluti af því að geta byggt upp sjálfstraust, geta búið til markmið og læra sjálfur að nota markþjálfun í sínu eigin lífi.